Halo guys, balik mendengar aku Prasto. Kali ini gue akan melanjutkan game Zen Legend Zero lagi. Dan di episode kemarin kita sudah menyelesaikan misi masalah hacker sama Bang Bu ya. Masalah recehan Bang Bu mau pindah job terus nggak jadi. Nah sekarang gue akan melanjutkan ke cerita seminar ya. Dan gue harus menemui ke Bele. Zen Legend Zero ada update terbaru yaitu 1.2 dan ada karakter baru. Di 1.2 ini ada karakter baru yaitu Caesar. Caesar ini fisikal ya elemennya. Coba gua mulai. Apakah ini enak digunain atau enggak guys? Soalnya gua udah punya karakter S yang fisik ya, elemennya fisikal. Oke. Coba. Saat musuh menyerang, tekan gue untuk memicu perfect block dan menangkis serangan. Setelah melakukan perfect block, tekan lagi untuk melancarkan special attack overpower. Coba. Oke. Sini loh, sini. Wow gitu. Oke. Coba sekali lagi. Wow, ini nangkisnya beda ya guys, nangkisnya pakai jurus. Oke. Saat melancarkan spesial, Caesar akan memberikan Radiant Eagle. Coba tekan untuk melancarkan special attack dari counter. Oke. Selama Radiant Angle aktif, attack dan level anti intero penggunanya akan meningkat. Coba. Saat assist point cukup tahan basic attack, melancarkan basic attack dan end. Oke. Langsung aja ke praktek. Tahan. Wow, kayak gitu. Udah juga ya ini skillnya. Kita ke battle yang sesungguhnya. Coba sini kalian nyerang. Oke. Nice. Ganti yang ini. Oh, coba jurusnya kayak gimana, gua mau lihat jurusnya. Oke. Bagus juga jurusnya. Itu ngomong-ngomong pedangnya ada kayak koplingnya atau rem gitu ya. Oke. Coba gua serang. Oke. Mana? Nice. Mana lagi bosnya? Oh ini. Oh, mantap. Serang lagi. Nice. Geragi terus. Oke. Ledakin biar. Ini cukup unik skillnya, tapi nggak bakal gue gacha ini karakter. Siapa tahu ada karakter yang lebih bagus lagi kan, kumpulin dulu aja. Primordialnya. Primordial apa ya, lupa lah. Polychrome kok primordial. Maaf guys, gue sedikit pilek. Nah sama karakter ini ya, Piper, coba gue mainkan juga sebelum melanjutkan ke cerita utama. Gue ngumpulin Polychrome sebanyak-banyaknya. Gua nggak gacha dulu guys. Setelah tahan special attack dan melancarkan special attack, Star Spin akan mutar punya dan melancarkan putaran. Coba tahan. Oke. Wow, bisa muter-muter kayak gini. Oke. Setelah basic attack. Oh gitu bisa. Oke. Sadarnya cukup setelahnya. Oke. Coba
Tahan terus. Wow, gila, muter-muternya lebih lama guys. Kalau yang apa itu bar atas kirinya klip itu yang merah biru itu penuh, muterannya lebih lama. Oke, wow, ini malah lebih bagus ini. Gila. Ya, karakter S tadi malah kurang guys. Oke. Wow, mantap loh. Langsung 4 loh guys. Muter-muter terus. Oke, malah bagusan yang ini loh daripada yang S tadi. Ayo Billy dikit, tunjukkan kemampuanmu. Tahan. Oke, nice. Sini serang gua. Ledakan lagi. Dar, sini serang gua. Nice. Oke. Jangan lagi. Oke. Kita keluarin jurus. Muter-muter. Kalau di Honkai Star Rail ada siapa itu namanya yang kuru-kuru itu. Setiap muter ngomongnya kuru-kuru. Nah, di sini juga ada guys di Zenless Zero. Bagian kuru-kurunya. Kuru-kuru kalau di bahasa Jepang muter-muter. Kalau di bahasa Jawa kuru itu apa? Kurus. Ya itu. Oke, gua udah nyobain 2 karakternya. Sekarang gua mau ke Bele. Halo Bele. Atau gua bentar, tadi gua bilang mau nabung polychrome, tapi gua tertarik sama karakter A nya malah daripada yang S. Coba ya, 1 aja. Coba. Semoga dapat yang karakter A nya. Gimana? Oke, ada karakter A1, kita skip aja. Oh, nice, dapat dia guys. Sekali percobaan. Oke, Piper. Padahal ini cuman karakter A, tapi ntar gua tingkatin di off screen aja. Soalnya muter-muternya enak gitu. Langsung ke seluruh musuh. Kak, maksudmu seminar yang diadain public security ya? Tenang, aku ingat kok. Oke. Dan kebetulan public security juga ambil jasa Ethereal di Lumina Square pada hari yang sama. Oke. 2 hari ini kita siapkan dulu urusan toko video, lalu kita pergi ke Lumina Square sama-sama. Mungkin bisa sekalian makan di sana juga. Mah, kakak masih ingat hal ini, aku tersentuh. Intinya selama 2 hari ini kamu selesaikan dulu urusan lain yang belum selesai. Oke. Ya udah, lanjut. Oke. Gua udah nggak ada urusan yang lain. Setelah menyelesaikan semua urusan di toko video bersama Billy, hari acara pun tiba. Oke, udah siap, ayo berangkat. Kita ke seminar. Apakah akan ada sesuatu yang bikin rusuh lagi? Area pejalan. Apakah ada karakter yang bikin rusuh di seminar ya? Biasanya sih tiba-tiba ada gitu, atau tiba-tiba ada hulu ya kan, zona hulunya muncul. Kita kemana? Oh, ke sana. Loh, kok ini hijau ya? Kemarin merah loh. Apakah udah bisa dilewatin? Oh, enggak. Gua kira kalau hijau bisa dilewatin. Ke sini terus, ke sana. Wait, ada ini. Jangan lupa guys. Ke Suyuan. Halo Suyuan. Suyuan-san, Jin, mata atta ne. Denchou no goryou-nin yoku. Ramai juga di sini, kalian berdua kelihatannya lagi senang. Coba. 2人とも機嫌が良さそうだ。講習の準備は順調かい？これも6分街の皆さんのおかげです。
自発的に参加してくれただけでなく、い Oh, くつかの外区で宣伝もしてくれたん bantu ですから。 promosi ya orang-orang di Sixth Street. シュエンさん、後で副総監と一緒に質問タイムなんでしょ。安心して、誰も手を挙げなかったら私が率先して質問するね。 Oke. それはお手柔らかに。主らは知るまい。シュエンはこの手のことが一等苦手でな。 Wow. 緊張して咳をするまいと我の茶壺から3杯も飲んだのだぞ。 Ya kalau pas 長官、お客様とお話し中のところ申し kalau 訳 pas ありません。 acara nge-MC gini emang agak gugup ya guys. こちらは先ほど届いた報告書です。カルロモロンから提供のあったフォロー内の複数地点について Oke. 具体的なありがとう。また先ほど連絡があり、ブリンガー Oh, 長官が satu 間もな Bringer く ke 到 sini. 着されるそうです。メディアもすでに。シュエン、我らもお迎えに上がらねばならぬようだ。なんぞこれは。何やら奇怪な Kenapa ada yang aneh kah? 奇怪？先輩、何か気づいたんですか？どうした？リン、アキラ、 Hmm? すまぬな。受け取った報告書にどうもおかしなところがある。 Oke. 少しシュエンと相談する必要があるゆえ、主らは先に建物に入っておれ。 Kita belum boleh tahu informasinya ya. Suyuan dan Gingy berjalan menjauh dengan ekspresi serius. お兄ちゃん、カルロモロンってこの前 EMP 発生装置で事件を起こした犯人だよね。あれの事絡みかな。なんだか嫌な予感がする。シュエンさんたちの近くで Pilih senangannya 様子を nguping 伺 ya. ってみよう。 Soalnya kan yang Maron ya tadi. Yang Maron tadi kan cuma satu orang. Sebenarnya di balik itu ada geng, siapa lupa gua namanya. Pokoknya ada geng lah, suatu geng gitu yang ngasih dia alat IMP itu. Lalu Beli. Biasanya ini kita udah merinding, nggak perlu takut ketahuan orang. Kayaknya Shuyan dan yang lain bicarain apa yang terjadi barusan. Emang kedengeran dari luar sana. Di jalan kecil di luar Pubsec. 先輩、 Cara Gemaran モロン beberapa が提供 rekan. した座標ですが、確か彼の組織が以前に下見をしていたという地点。シュエンよ、前に広場で見つかった例の怪物、覚えておるな。 Oh, monster di alun-alun. もちろんです。あれの残骸を回収する作業が。 Oh, yang 確か今日の sama Belobok itu kah? 待ってください先輩。まさかこの2つの事件には関連があると？かもしれぬ。気づいたのだが、モロンが提供したいずれの座標も残骸を運ぶ自動輸送車の走行ルートと重なる。なんですって？モロンが持っておったあの EMP 発生装置も車両のセキュリティに特化した改造がされていた。その上でうまく使えば連想系を破壊せず、組織がエーテル物質用の密閉容器を仕入れたというモロンの証言から、治安局は奴らの狙いを大企業が希少なエーテル資源を運ぶ輸送車両と仮定した。実のところ、企業の輸送車両と治安局の自動輸送車は同じ型式なのだ。 Oke. もしそうなら自動輸送車が危険です。車両は今どこに？確認する。見つけたぞ。信号に遅延はあるが、車両は目的地に近づいているようだ。だが記録によると、およそ15分前、フォロー内のある地点で10分前後停車しておる。一見短いのですが、 Nah, bener. EMP 発生装置を手にルート上であらかじめ待ち伏せておけば、証拠を持ち去るには十分な時間です。 先輩、このことを局に報告しないと。すぐに連絡を。まあ待てシュエンよ。フォローを走行する自動輸送車はフォロー内の構造変化などによってその場に一時停車することがままある。ゆえに自動輸送車が襲撃された根拠はないのだぞ。この段階で報告したところで局は人をよこしたりせぬ。せいぜい規定にのっとり遠隔分析、
Ya pastinya というあたりが関 di の sana 山 ada で pengawalnya ya. Kalau nggak ada ya selesai juga. Udah habis itu. そんな悠長なことをしていては間に合いません。心配事はそれだけに限ら Ada ない。 lagi kah? 例の怪物の回収は日時が決まって間もないこと。 ましてやフォロー内の走行ルートなどだがモロンによれば奴の所属する組織はある程度時間をかけて Nah フォ kan, ローを下見していたという apakah gengnya Moron itu bersengkongkol dengan salah satu orang di PAPSEC kan kita nggak tahu juga. つまり Nah 治 bener 安局 yang に gua 内通 omong. 者がいるかもしれないと。さよう今輸送車のことを報告するとヤブヘビになる Ah か dia sendiri. 状況を鑑みるに我が自 Ya ら ntar フォローに向かった ujung-ujungnya 方が si 良 Wes さそう sama だ Bele juga bantu. 待ってください先輩。それは服務規定違反ですよ。第一リスクが大きすぎます。主演よこれは一刻を争う事態なのだ我らが今日の講習には大変な準備を費やした上メディアも大勢詰めかけておる主にとってもブリンガー長官に良いところを見せる我は主の部下だがそれでも先輩と呼んでくれるではないか今日ひとたびはその先輩を信じてみよう Oke. Tepat pada saat itu ブリンガー長官の車です。 kok kenceng mobilnya. 長官が到着した逡巡しておる暇 Oh はな gua いぞ kira kenceng nggak terkendali. 主演よあとは任せた Oke. ではな祀るべく亡きを祀るはへつらいであり義を見てせざるは言うなきなり。先輩が言ってたことですよ。大事なのは私たちが治安官として何をすべきかを知っていることだし、 Wow. 私は長官の影響でこの仕事を選びました。ですがそれは彼への恩返しでも褒めてもらうためでもありません。 Yang Inspektur Bringer ini agak mencurigakan ya guys. あの時の長官と同じように誰かを守れる人間になりたい。 Oke. 主演 Oh, 主は Suyuan juga ikut mau masuk ke dalam dulu. 私も一緒に行きます。あのフォローにいる敵は一筋縄ではいきませんよ。それにブリンガー長官があの時の長官のままならきっと私たちの選択を認めてくれるはずです。 Oke. あの怪物の証拠が危ない以上私たちも指を加えて見てらんないね前回のようにあの二人を可能な限りサポートしよう。 Meski Suyuan dan Kingyi adalah petugas PAPSEC yang terlatih dengan baik, tapi mereka berdua saja nggak cukup untuk investigasi kali ini. Oke. Lagi pula barang bukti itu sangat penting bagi kita. Kita nggak boleh biarin jatuh ke tangan orang jahat. Bener sih. Oke. Wah, kita mau pulang. Nggak jadi ikut seminar guys. Oke. Kita ke sana kah? Kita langsung lanjut ke mobil. Mana mobil kita? Jauh banget mobilnya parkirnya. Di sini. Kita langsung menuju ke rumah dan membantu si Suyuan dan Kingyi. Oke, langsung ke depan komputer. Story. Coba kita lihat dulu kelemahan S sama fisikal. Oke. Lanjut. Apakah yang dua ya? S sama fisikal. たらあんたのおごりだぞ Nah ini. 私を呼んでただ Oke. Oke, tantang. Oh, ban Suyuan lagi untuk merebut kembali barang bukti. Apa itu di bawah kayak bom? 主演よ我らの推測に照らせば犯人はすでに証拠品を持ち出しておるはず Oke. はい先輩、思ったんですが犯人が治安局に異変を悟られないドライブレコーダーも生きている可能性が。車両が一時停止していた具体的な場所を割り出せます。証拠品は決して小さくはありません。
犯人も素早く移動することはできないでしょうし。理にかなっておる。まずは輸送車を見つけ、輸送車の信号を我はモニタリングできる。Sementara itu di ruang kerja, お兄ちゃん、シュエンさんとチンイは先に自動輸送車を探しに行くみたい。 Coba kamu tahu lokasi mobil pengangkut ferry? フェアリー、輸送車の位置はわかるかい？皇帝治安局自動輸送車の正確な位置を測定中。フェアリー、2人が最速で輸送車の近くまで行けるよう私たちでサポートするよ。 Oke. 自動輸送車の GPS 信号、そこであるの？ここの移動装置は使えないみたいです。向きを変えてみるとしよう。これは重い。お兄ちゃん、シュエンさんたち立ち往生しちゃってる。マスター、付近の団体射出装置は方向を調整できます。 Oke. よし、みんなのために近道を開くよ。 Oke. Sini kah? ここのスイッチは全部何度でも操作できるからね。向きをよーく考えて。 Coba gua 装置が勝手に動いた。 kesini lagi. Yang satu terakhir. Bentar guys. Oh gitu. Oke oke. Kok nggak bisa ya? Nah, gitu 装 dong. 置が使えるようになりましたよ。出発するぞ。だがどうも妙だ。お兄ちゃん、私たちもついていこう。 Oke. Langsung masuk. マスター、自動輸送車へ向かうルート上に高エーテル活性反応です。 Oke. Langsung ikuti aja ya. Nah, waktunya mengalahkan musuh. Kemana? Ke atas. Mana musuhnya? Oh itu kroco. Wits, nggak kena. Sorry aja. Serang terus. Wow. Nice, satu mati. Mana? Oh, tinggal satu lagi kah? Yang dua udah dihabisin sama bambu kayaknya. Oke. Oh, bener. Yang dua udah dihabisin sama bambu. 先輩、すぐに向かいましょう。 Oh, ini apa? Mobil. ようやく見つけました。これが自動輸送。外観は異常なし。何かが破壊されたか。証拠品の保全が目的とはいえ、勝手にそんなことしたら Gaji dipotong. 今は考えないようにしましょう。先輩、 Kingi menggunakan kuncian untuk membuka mobil pengangkut. あれ、証拠品の入ってる箱ちゃんとありますね。 シールでシュエン、ファイルにあった証拠品の写真と比較を行った。シールの角度が3度ずれている。箱の中にある Cuma miring 3 derajat, dia tahu ya si 広場に Kingi. 感じたものとは異質であるぞ。やっぱり犯人はすでに証拠品を持ち去っています。そうではないと見せかけるためにわざわざこんなものまで用意して、盗むだけではなくハンドの目も欺こうとしていたみたい。あの怪物にはどうやら人に知られてはならぬ秘密があるようだ。シュエン、用心 Oh, ada せ。 monster. Hujan peluru datang dari balik tembok pendek di sekitar mengenai mobil pengangkut baru. Oh, di dalam udah ada orang ya. 避けられた。バカ言ってんじゃねえ。相手は捜査課の連中だぞ。そう簡単にやれるか。半日もここで辛抱してたってのに、もうちょい慎重にやれただろうが。そう焦んなよ。情報じゃ奴らは2人だけだ。奇襲は失敗したが、俺たち兄弟なら余裕で Are you sure about that? さっさとやっちまうぞ。治安官が
Oke, sini kalian. 止まりなさい Wow, 公務を妨害するとどうなるか 問答 gua dibantu kah tadi? Oh iya, dibantu guys. 命知らず我らを生かして返す気など毛頭ないと見える Nice. Easy ya musuh kroco-kroco kayak gini. でもくら Wow, tiba-tiba ada si Bandeng datang. Darga mau ngalangnya ini dulu. Nice. Sini loh. Makan nih. Beku lu. Oh, nggak beku guys. Gua kira bakal beku. Nice. Nice. Muter-muter bentuk angin buyuk. Kipasin dulu nggak sih? Kipasin dulu biar dingin. こやつら思ったよりなんて気だす先ほどの言い方からすると我らが来ると知っていて車両一体どういうことなんでしょう。まさか私たちが証拠品を探しに来る。おい、あの二人は片付いたのか？向こうにいるぞ。主演やつ Siapa ya dalangnya di balik semua ini? 警告治安官の付近に複 Wow, 数の生 naik 体 mobil 反 pasti 応 nih. 急速に治安官2名に直ちに向きを変えるよう勧告してください。このままでは武装した大勢と鉢合わ Oke, kita mengubah jalur. お兄ちゃん聞こえた主演さんたちの進行方向に Oke. 敵 Daripada cerita lagi berhati musuh, aku akan cari buat peringatkan mereka. Coba yang atas. フェアリーどうにかして敵を遠ざけられないか。マスター残念なお知らせです。該当エリアにはアクセス可能な電車お兄ちゃんそれはちょっと間に合わないかも Waduh, 地図を見る感じ主演さんたちはもう udah terperangkap musuh ya mereka. Wow, 先輩気をつけてください。 itu depan monster gede gitu. ここにも待ち伏せが。 Oh, gua kira monster itu. どかぬか Oh, udah disergap guys, buset. 囲まれた。気をつけ Tikung mereka. Banyak banget musuhnya. Ini yang disebut monster di alun-alun yang monster Belobog itu kah? Kayaknya sih ya. Gua lupa-lupa ingat. Oke. Ngelarin jurusnya ya udah, sekarang aja lah. 対応しようぜ Ntar juga ngecas lagi. Oh, langsung 3 orang meninggoy. 私たちを制圧する Nice. と Oke. 人数を Mati kau. Muter-muter. Oke. Serang terus. Mana satunya? 悪くなかったぞ Ada lagi kah? Oh, ke sana. Loh, oh ya ini lift. Ini lift kemana lagi? Oh, 対フォロー嵐簡単には振り切れないようです。対強制しないと違法のハンドメイド銃を所持このままだと弾薬が底をつけ nggak tahu lah. Gua fokus ke pertarungan tadi, mereka ngomong apa juga nggak tahu gua. 一点集中。 Tapi dia bawa senjata yang beda ya, buat lihat tadi. まずいよ二人とも建物の中に閉じ込め Tenang dulu Bele. リンまずは落ち着こう。確かに主演さんたちは包囲されている。近くに何か使えそうなものはないか今のうちに確認しよう。マスター目標治安官の所在エリアから不 Ah, 安定な空間 lumayan の tuh. 一般的なキャロットのデータには表記すらされないものです。この先 Ya bisa keluar dari zona holo 目 ya. 標の2人お兄ちゃんフェアリーが空間の裂け目を見つけたよ問題 Nah は ini どうやってそこまで Kalau kita nongol kan 伝えるかだけど curiga mereka ntar. フォロー環境であれば私は陳位治安官の持つ無線へ安全にアクセス可能です。
待ってよ。真意の無線になんてかけた Nah ら bener, 私たちのことがバレちゃうでしょ。 itu hanya akan mengekspos ada keberadaan seorang proxy guys, ngono ae. プロ棋士がいるという事実が露見するだけならリスクとしては許容範囲内のはず。 Oke. 確認。マスターの当面の目標は治安官2名を現在のエリアから離脱させることです Ya, か？ opsi yang それと pertama. もこの苦境から救出することですか？フェアリー、それってどう違うの？して遠隔通信状況下において治安官2名を現在のエリアから離脱させられる確率は80ですが、比嘉の戦力差が極めて大きいため目標の周辺環境をリアルタイムに把握できない遠隔通信では Nah, 失 opsi 敗の yang リスク pertama が aja. 急速につまりシュエンさんとチンイの安全を確保したいならお兄ちゃんがプロ棋士として同行するしかないってこと？肯定ですが、マスターを治安官の Iya 安 sih. 全に立たせる Soalnya mereka udah 比 tahu 較的 bambunya kita ya. 安全上のリスクをはらんでいます。もうほんとめんどくさいんだからシュエンさんとチンイが治安官じゃなかったら Sekarang juga jangan ragu lagi, kegagalan untuk bertindak ketika diperlukan adalah sikap pengecut. Ya, nggak usah puitis lah ya. リン、シュエンさんとチンイーはいい人だ。僕たちが将来背負うかもしれないリスクなんか。兄ちゃん Lagian kalau kita kerjasama, それにいい方向に考えてみよ ya う。 bener. みんなが協力できればピンチを。肯定。マスターの考えは合理的です。それもそうだね Apa boleh buat guys? 二人を助けに行こう Kita harus mengekspos bambu kita. いかん行くも戻るも敵が完全に塞いでおるぞ。シュエンよ、この窮地を脱する策が浮かばぬ場合は先輩、何バカなこと。フォローへ調査に入ることを頑として譲らなかったのは我だ。我が思いとどまっていれば主までも危険にさらすことはなかった。それに我は人の身にあらずボディを失うことは大した問題ではない。 Ya si King Yi ini robot 違 ya. うであろう。待ってください先輩、私はあなたの上官ですよ。今日のことで席を追うべき者がいるとすればそれは私です。あなたの身体機能は私より優れています。一人だけ逃がすとしたらより生還する確率の高いあなた。シュエンよ、今は言い争っている場合。 Nah, その通りだ。口論はやめよう。二人とも。何やつ harusnya suaranya disamarin から ya. 声が私たちの暗号化周波数を解読した。どっちをおとりにするかなんてそんな議論している場合じゃない。二人揃ってここを切り抜ける方法。主は何者だ。どうして我らが主の言う Cuma dia bisa membuat kalian percaya padaku sih. 信じる根拠になるようなものは出せないけれど、僕はプロ棋士だ。本来なら君たちの前に現れるべきではなかった。プロ棋士である以前に僕は良識ある人間だ。君たちプロ棋士。よかろう。主の見立てではいかにすべきであると。 Oke. 僕が逃げるチャンスを作る。さて指示を出すよ。ですがまだ敵が。任せてくれ。 Buset, langsung terjun. 今だ、急げ。次はどうすれば。裂け目に向かって直進だ。裂け目。 Nice. Nice angle. 急いで来るぞ。前方、裂け目がもう一つ。どこまでも追ってくる。これじゃ拉致が開かない。打開策がある。リスクは伴うけど二人ならいける。 Kamar mandi, buset. Baru selesai BAB dia. Di kamar mandi dong. Portalnya di dalam kamar mandi. Belah. Awas. Mereka kaget ya.
Buset, itu mah genial itu. 義士よ、いるのであろう。姿を見せぬか。二人ともようやく会えたね。主は白義重工のポンプではないか。いや、波のポンプに主ほどの知能は持たせられぬ。ましてや我らの無線に介入する能力など手のほか。先輩、聞いたことがありませんか。インターノット上にかつていたという伝説的なプロ棋士 แต่ パエトーンか。その通り、僕がパエトーンだ。なれば我らが白義重工の通報を受けた時、主は陰で全てを見ていたのだな。kamu menceritakan apa yang terjadi pada hari itu. そうだ。あの日僕はフォローで白義重工がなくしたものを探すのを手伝っていた。でもその奥で思いがけずあの怪物に出くわしたんだ。君たちと同じように僕もあの怪物には裏があると思った、あれの背後に隠された陰謀と僕がずっと追いかけていることが。つまり私たちを助けたのは証拠品が無事ハンドに渡り怪物の真相が明らかにされること。 Oke. そういうことだ。証拠品を取り返したいなら今からでもまだ遅くはない。治安官養成マニュアル173ページ。緊急事態発生時、治安官は市民を身元調査なし Oke, ini undang-undang yang bagus ya. 任命できる。先輩、 Aku bisa jadi asisten kalian. 僕は協力者に志願する。今からでも間に合うさ。わかりました。確かに今はあれこれ質問している場合じゃないですから。パイトーン、でもあなたも見た通り敵は明らかに万全の体制で襲ってきています。今の戦力で彼らと正面からぶつ。 Aman, serahkan saja padaku. 心配いらない。僕に任せてくれ。戦力を上げているならフォローの特性を生かして渡り合おう。 Dia adu domba ya. 僕はそう。 Dulu sama orang-orang itu. Oke, sekarang kita kemana? Oh, masuk ke dalam lagi. Sekarang ke 自動輸送車の停車地点付近です。 Oke, ke sini. Waduh, satu-satu ini agak lama ya. Ambil dulu ke samping. Wow, untung gua ambil itu. Buset, 周囲の環境データをロード開始。 banyak banget guys. マスター、前方に廃棄されたツールボックスがあります。 Oke, この事件にか di tepi jalan kamu menemukan sebuah kotak peralatan yang sangat berat. Di dalamnya terdapat alat yang berbentuk seperti pancar MP. Berarti kotak ini pasti ditinggal oleh pelakunya. Oke. さて、治安官の本領発揮といった。 Physical Resonance Plug-in. Oke. 思考空間を構築して手がかりをつなぎ事件を解き明かす。 Oke. これを使い我の思考空間にアクセスする。 Oh, yang ini. Oke. Masuk ke ruang pikiran Kingyi dan berbagi sensasi indera dan informasi. Kingyi juga bisa gunain itu kah? Masuk ke dalam lagi. モニターデバイスで思考空間を視覚化しました。 Oke. 集めた手がかりは記憶エリアに入れられる。隣接する手がかりを埋めれば問題も浮かび上がろうぞ。今はまだ手がかりが足りぬ。戻ってよく探すとしよう。 Oke. Oke, kita keluar 問 dulu. 題に回答できま Kita せん。 harus nyari berapa aja? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kayaknya. Ini yang bawah. マスター、ここの地面に Oh, jejak kaki yang samar-samar. Oke. 手がかりは思考空間に収納 Kita され pelan-pelan aja ya. Ini ambil dulu. マスター、現在地付近の電子機器にそれぞれ
komponen internalnya sudah terbakar. Oh ya udah, kumpulin aja buktinya. Itu masuk ke mana ya? Apakah ke atas sana? Kayaknya sih ke atas. Nah, ke atas itu. Gua kesini dulu, healing. Ini apa? Di atas. Oke. Oh, gua udah di sini. Oh, ke bawah. Oke, untung bisa. Gua kira kejebak. Nice. Ini kalau gua ke bawah kemana? Oh, masih ada jalan. Ah, cuma kesini doang. Bentar. Kayaknya sih nggak bisa ya. Nah, bener, kayaknya nggak bisa ini. Oke lah. Nice. Mantap. Ini jangan lupa diambil guys. Oke, mantap. Apa? Petunjuk apa lagi? Tempat ini bukan area korupsi dalam hulu. Jadi kenapa forklift ini bisa di sini? Hah? Bisa meneliti. Oke, coba. Permukaan forklift ini tidak terlibat dengan lapisan anti-kontaminasi dan dari tampilnya juga bukan seperti model yang digunakan konstruksi dalam hulu. Tapi anehnya forklift ini tidak menunjukkan tanda-tanda kontaminasi. Sebenarnya belum lama sejak forklift ini masuk ke dalam hulu. Ada yang masukin mungkin. Nah ini kabin forklift ini sudah tidak bisa dinyalakan. Sistem elektroniknya juga bermasalah, tapi data dari dashcamnya masih bisa diambil. Oke, pokoknya ambil semua ya. Meski data dari situ transisi, tapi karena ada Ferry di sisi kita ini ada hacker Ferry. Oke, ayo hacker Ferry, lakukan tugasmu. Oke. 頑丈なボディの車にしろってボスから言われたろ。なんで吹きさらしのフォークリフトが出てくんだよこの太鼓。走れればそれでいいじゃないか。フォローで今日は風が騒がしいなとかやるの。まあいい、さっさと運転しろ。あと少しで自動輸送車が来る。メガ頭のキャロットデータをチェックしとく。 Oke. Berarti orang yang di dalam rekaman ini adalah pelaku yang sabotase mobil pengangkut barang bukti, dan sepertinya mereka tidak mengikuti perintah pemimpin mereka. Kamu juga bisa bayangkan apa akibatnya jika bertindak seenaknya, kan? Oke. Udah nggak ada apa-apa lagi kan? Yap, udah nggak ada. Saatnya ke bawah. Ke bawah berarti gua harus ke sini. Nanti masuk ke sana. Nah, ambil dulu yang ini. Kita jelajahi dulu guys, siapa tahu ada rute tersembunyi kan. Nah, bener. Bener kan yang gua bilang, ada rute tersembunyi. Kalau kalian main ini jangan cepet-cepet ya, langsung ke misi tujuan, muter-muter dulu aja. Hah? Seekor bambu. Dilihat dari kondisi bambu bisa disimpulkan dia juga terkena dampak EMP, karena di dalamnya pun juga sudah rusak. Juga baju yang berisian kepala besar itu tersebut juga telah. Oke. Coba kita perbaiki bambunya. Udah? Oh udah. Kita harus ke sini, gunakan. Nah, udah kekumpul ya. Oh, tentu saja. Kita ke sini ya. Sudah kepada kotak peralatan yang berat dan juga ada forklift yang belum terkontaminasi. Dari sini kita bisa simpulkan pelakunya datang ke sini dengan cara berenang, mengendarai forklift jatuh dari langit. Yang bela. 残されていた痕跡から見て犯人たちはフォークリフトで現場に来た可能性が高いでしょう。全ての問題に回答できれば真相はおのずと明らかになる。Lagi yang samping
Bambu yang sudah dirusak parah dan dimodifikasi secara ilegal itu ditemukan di sekitar TKP. Ditambah dengan rekaman dashcam itu, sepertinya kita bisa menyimpan beberapa hal. Aku, pelakunya, pejalan kaki biasa. Bambu yang rusak itu milik siapa? Pelakunya lah. それぞれの手がかりを踏まえるとこの推理は筋が Adakah dialog? Oh nggak ada, ya ada yang atas. Mobil yang ditinggalkan di dekat TKP juga tidak bisa dikendarai akibat pengaruh EMP. Lalu di sekitarnya ada beberapa jejak kaki yang tidak jelas. Dari petunjuk-petunjuk ini kita sepertinya bisa menjawab pertanyaan, bagaimana pelaku meninggalkan TKP. Ada celah spasial dalam holo, mereka terbang jalan kaki. Antara A sama C sih guys, tidak jelas kan. Tapi kalau mereka jalan kaki pasti ada jejaknya sampai panjang gitu maksudnya. Coba yang atas. Berarti yang C. Soalnya kalau yang A tadi mereka lewat spasial holo itu kan bisa kemungkinan bisa cepat gitu. Soalnya jejak kakinya itu nggak panjang. Tuh ada. Dari petunjuk yang sudah ada kita bisa menyimpulkan pelakunya kira-kira sedang berada di. Dia sudah keluar dari holo, nggak mungkin. Di samping mobil pengangkut apa ini? Barang bukti. Tidak jauh dari sini ya, emang nggak jauh dari sini. Tapi nggak mungkin sih mereka keluar dari holo. Apa yang B ya? Coba. 犯人たちは証拠品を運んでいるわけですから、 Ya そこま benar. で遠くには行けない。 Coba yang C. はい。犯人たちは証拠品を運んでいるばかりか、キャロットもありません。 近くに隠れて仲間を待とうとするのは理にかなっています。マスター、事件の手がかりが全てつながりました。 Oke. Tadi sudah tidak sabar untuk mencobanya. Dia sepertinya ingin memberikan kita kejutan. Langsung aja lah ya, mulai simulasi kasus.